Taniman ng palay na patay. Hi guys, Let's go. ito na ang sod. Inday Buti is with us. We're going to pick an eggplant and beans. You know? Oh, this is the eggplant. We're looking for the eggplant here. And as you can see, this is the balay-balay of my powder. May balay-balay, madali si tatay. Uy, adi ho. Uy. Di man. Sa ubos. Di ho. Dapat eh. Waray ko, bin. No, kit bin. Hala, ramitan. Wait, ang kulad to si Pilak. Kay Donald. Ano? Diri, adto na sa'yo. Ito. Donut na. Dapat natanggal. Ano yung pag-English? Oh, there you go. There. There, a lot of hair. Adi. This one. This is the ano. Uy, ito na. Where's the gunting? Nakabay na yung ulod, ha? No. Pwede pa. Pwede pa. Pwede ba ito? Ano? How much kilo of your ano? Ito'y gadlo. Uy, taron eh. Pera na yung ka ano? Pwede na ito. Oh. Kakatulman, bibi. Tuda na ang pangatol. Ako ta. Ho. Bin, naman. Tama na ito. Damo, agad. Gang. Dapat ngalikit inagi. Mo. Kay balay-balay man ni tatay. Oo, dadi na kanya mga kuhan. Mga machinery. We're looking for the eggplant. That is... Eggplant na green. Uy, adi pa dito. Kadamo pa man dito. Haluag. Hey, Auntie Bibi. Oh no. There's very, very big. I think this is uludon na. Yay. Ito ati ho. Kadamo niya sa okra. Taron. It's not okra. Ayan, taron. Pwede ba na yun na okra? And that area is the beans. Di pa ati. There's so many bunga. I think this is from ano? Anim na harvest. I remember nagbenta sila ng ano, ng ganito sa Tabo, sa agritourism. Sako yun ata. I'm here. Don't so... Oh my gosh, ato na taklogon. Here. I found something. I think this is my ulod na. Oh, di ba? And then, yan. Hay na, beans. Ato kay kuhan. Ato ano? Tara. Uy. Tama na. Damo nagkatarag. Adi. Hindi nagtanom si tatay. Nagsabrag lang ng palay. What is the English of palay? Rice. What is the Tagalog of Rice seeds. Tagalog, it's palay. Do you find something, beans? Huh? No. Let me see. Wow.
Tahing naman na to. Ini, di na ini pwede. Kung ano may ini, wala ini tarabi didi. Ha? Wala yung ano ha. Hi guys. Oh, putang nga rin. I think, ang daming birds, kaya may ganito. Hey, Auntie Bibi. May ang daming maya. Kumakain ng ano, ng palay. Hala. Oh, pick beans, guys. Oh, ito ho. Ito man. Kaya ba? Madulot na dili. Ito ho. Butang. Burang dali. Damo na. Sige. Adi, di. Uy, Auntie Bibi. Yan, ay na pagsugod dila kala. Makatol. Wala may kuha ni tarabi. Ay, wala yung nakatarob. Ito pa. Mas marasa beans ko an. Pusit pa. Tas adobo na beans. Ha? That is to prevent birds. There's a lot of birds, oh. It's Maya. Philippine Maya. Magsabrag la kasi si tatay. Waray pagtanom. Kasi ubus na sa maya-maya. Kaya nga ni, ubus ta. Damo na, Ben. Mga dunot naman. Tara na. Butang. Sa okra. Ay, Oy, di na. okra. Duha na ini kasi. Tama na. Tama na dito. Let's go na. Makatol ta ha? Tadaw mo naman situn. Makatul kanina yan na di na. Let's go, guys. Iyo, ang belt. Ito, uwi na. Di ba, ate? Bye. Hello, guys. Ingkit agi. Oh, do agi ani tatang tradisyon na. How was your experience, ate? Makatol. Ha? Makatul. Makatul? Kani. Oo, adi man ako, han. Para basad. Ito man. Happy. Ito. Huwag ka dyan tumaan. Nanod ito na bawbaw. Nanod ito na bawbaw. Naglampas. Nanod nakagtaas. na.